Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada nenek mamak kesadonyo, alim ulama cadik pandai suluh bendang dalam nagari. Kepada sanak saudaro, ibu bapak kesadonyo, dimanapun berada. Untuk kesempatan kaliku, ambo akan mencoba balik pidato pesambahan pakauran baka kumayan untuk anak Daro Jumara Pule. Untuk itu, ambo tidak bosan-bosannya untuk meminta dukungan kepada sanak saudara, nenek mama, ibu bapak kesadonyo untuk subscribe, komen, dan like-nya. Terima kasih. Mano baliawan ku datuk, sambah jutitah dipulangkan pada datuk. Nan kaambo pulangkan kepada datuk ialah pendek, baabana kependekkannya. Ladiang pandak parambah paku karakok badaun sirih. Kok kandak datuk lai kabalaku, kok pintak datuk lai kabulih. Iyo larang takik kayu kumayan, lah lares sarang tampu, lah tibu api jo kumayan, lah tereda di hadapan ambo. Awal dahulu ketobana asa dahulu tampe tumbuh diadai kita pakai tumbuh di sarak kita tompang. Anu ajo patut nak sakabe adat jo sarak nak sajinjangan adat limbago iku kini. Dilai nak samu kita imbau di batin nak samu kita puji di hakikat nak samu kita sambah. Adapun persambahan ambo ini indak bainggo jo babiteh bukan basibak jo basisi. Tambilang dia teh sakit jatuh tertimpu kaliang lantai. Dibilang sadok nan dapet, nan tak tabilang ditinggalkan untuk nan pandai. Kapie mati dulu menyerabut kau lakar. Taniye di mande jo bapak nan daun. Kinilah bari sampai sekarang. Salarak bungu saling payo, kambanglah bungu tigo tangkai. Bagarak alam sakutiku, tando nan diama nalah pacah, tando nan di muka suik nalah sampai. Curiang bariang cupak tatah iyo limbago nenek moyang kita nan terdahulu-dahulu. Satitiak tiada lupu sabari tiada hilang. Tantangan dia nak keminakan kita, kedua bala pihakmu, antara anak Daro Jumara Pule. Allah salamet nikah kawin di dalam sidang di musajid, di muka saksi jubainah. Allah dinikahkan oleh wali, Allah dikawinkan oleh nabi. Ijab nandari mutawali, kabul nandari marupule, izin nandari anak Daro. Lah seedaran bumi jolangi, de untuang dikadi Allah, lah batamu aru jubinaru, lah batamu rueh jubuku. Lah bak dulang di tuduang air, lah bak santan di ujung kuku, lah bak ambun di ujung bukit, lah bak menyadok kelikih kanji, lah bak menakiak darah di batu. Namun adat nak memakai juo dalam nagari. Bak aku nyulai kini, tantangan dia nak keminakan kita si marapule. Bukan kajunjuang lado saju kepagaran sirih jo sasak. Bukan kau untuk orang sumando saju ketungkatan nenek jumama. Kok barubah kamanyapu, kok batuka kamansa. Tantangan dia nak keminakan kita, si anak Daro. Apo kaguno bungo pandan kambang bakilek tengah hari, jembo menjembo pucuk batu. Apo keguno pasmandan, paramikan alek dalam nagari, pamanjang rara di dalam kampung. Baatu nyulai kini, tantangan diuntuang nak orang kedua nangku. Samu kita mintakan kepada Allah, samu kita doakan kepada Allah. Baraket kita membacakan ayat doa Al-Fatihah. Tantangan diuntuang nak orang kedua nangku. Bak taleh dirawang, kaganti sana manyanda. Bak ombak juambai-ambai lahandak. Baatu nyulai kini, tantangan dirasaki nak orang kedua-duananku.
Samu kita mintakan kepada Allah barakat kita membacakan ayat jo Al-Fatihah. Baa jiko tercapai de inyo kasawah jo kaladang dapet jualah padi nembasuke bareh nan baribu nak tahun tua garim jumu saji fakir dengan miskin tajajak jualah tanah suci de nak urang kadudu nangko lahandak. Jiko tercapai puluh lade inyo badagang jubaniagu kok pai jo pokok kok pulang jo lagu tabali dinan murah tajua dinan mahal handaknya. Nak tahun tua garin jumu saji fakir dengan miskin tajajak jualah tanah suci de nak urang kadua-dua nangko lahandak. Baa jiko tercapai puluh lade inyo katambang pandulangan dapet jualah intan nabataye ameh nan bapadu nak tajajak jualah tanah suci de nak urang kadua-dua nangko lahandaknya. Tahun tua jualah garin jumu saji fakir dengan miskin dengan membacakan ayat jo Al-Fatihah. Baa jiko lai elok ratak tangan si marapule kok kurang inyo nan kamanu kok senteng inyo nan kamabile. Jiko elok ratak lidahnya kok kusik kama nyelesaikan kok karuh kamampajanihi kaganti si dingin jusi tawa dalam negara. Jiko elok ratak tangan si anak daru kok lapa inyo nan kamambari nasi kok awih inyo nan kamambari minum menjadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah lahandak. Baraket kita membacakan ayat jo Al-Fatihah. Kok kaili serantak galah kok kamu dik sarang kuah dayo saciok ba ayam sadancang ba basi bau mua panjang barasaki murah sakalian bala tatulak jualah handak. Baatu nyulai kini sesuai bak pipatah datu ajuo sakali menyingkok puro 2-3 utang lansai sakali marang kueh dayo 2-3 pulau talampau. Tainge takana jualah kita pada arwah orang tua-tua kita nanlah terdahulu daripada kita kepada arwah baginda Rasul kita. Kita mintakan kepada Allah barakat kita membacakan ayat jo Al-Fatihah. Tantangan di orang tua-tua kita nama cancang nama latih nama hutan ribu rayu nan basakah patah nan baliwang sumbian. Baa jiko ado baliau na merabahkan batang nan menggolekkan tunggua nan memutuhi akanan saleh nan mati ketek nan mati gadang mati disasak nan baluka mati di hutan rimbo rayu mati di medan paparangan mati di karang nan bajojo mati di ombak nan badabuh mati di riak nan batalu mati di kasih bagi saya. Khususnya perbatasan Islam kemari di kitu indak kata jalan asok kumayan nan menjalani ayat Al-Fatihah menyampaikan. Tantangan di kitu nan tinggal di bumi nangku nan baipa nan babisan nan bakarek bakuduangan nan basapih babalahan. Kok kaili sarang tak galah kok kamu dia sarang kuah dayo saciok ba ayam sadancang ba basi bau mu panjang barasaki murah sakalian bala tatulak jualah handak. Baraket kita membacakan ayat jo Al-Fatihah. Rang balah-balah rotan awu sabalah rang ambiak kesampaian indak kesadang-sadang dek kau ayat Al-Fatihah pakahaju nang kemenyampaikan. Anak urang di padang luar na menjinjang balam pamikit iyo datuk nan kabadua nak menampun kami nan rapek kumayan tercabul masuk api cuman sekian sambah titah pulang berpohon padu datuk.